El escáner tiene sus limitaciones, miren, ahí lo vimos, entonces solo voy a tener un canal conectado y me voy a ir aquí, vamos a conectar en la bobina, en la última de atrás, vamos a conectar de esta manera y vamos a ver el circuito secundario, miren, cuesta que ocurra esta falla. Detuve un evento aquí donde está el problema, miren, porque se debería de ver así, en buen estado, miren, entonces el problema está al lado del secundario, está aquí en el secundario, pero ¿qué es? Si tiene bobina nueva y bujía según, vamos a ver ahí entonces, otro evento bueno, miren, y aquí está un evento, otro evento malo al lado del secundario. Voy a quitar esta bujía y vamos a ver, con este y este. ¡Au! Caliente, y en efecto sí está nueva la bujía. Vamos a tener una, voy a poner una de las que tengo, por aquí tengo una usada después de haberla cambiado la bujía. Es interesante que hasta la forma de onda cambió, miren, excelente.